wafashe ite? Arinje gusaba akazi. Okay. Mbere yuko nguha akazi, kanze mbanze ndebe fomu yawe. Ndabona byuzuye, ariko mbere yuko nkaguha kubera ibintu by'amarubu yateye mu bantu. Igikanze mbanze nsuzume ko utariro. Okay, igira hino, zana umusaya. Zana umusaya. Umutwe. Umusaya. Sawa. Yesu! Okay, ubwo wabaye birimo yagenda binyereka ko ari umuntu. Ariko sigaye ikindi kizami cyo kimwe kanze nkwereka. Shaka noneho. Zana akaboko nkwereka. No.